Lesson 12. Lekcija broj 12. Dinner menu. Meni za večeru. Appetizers, predjela. Local shrimp, ludi škampi. Local wings, luda krilca. Cheddar cornbread, waffle, bakin kolač od kukuruznog brašna. Cheesy taoc, uštivci sa sirom. Smoked tuna, dimljena tunjevina. Soups, supe. Cheesy potato soup, supa od krompira i sira. Creamy soup, krem supa. Pea soup, supa od graška. Black garlic soup, crna supa sa belim lukom i raznim vrstama povrća. Chicken soup, pileća supa. White bean soup, supa od belog pasulja. Main course, glavno jelo. Beef fillet, goveđi file. Duck breast with sauce of orange, pačija prsa sa sosom od naranđe. Home marinated spare ribs with salad, French fries and homemade sauce. Domaća marinirana rebarca sa salatom, pomfritom i domaćim sosom. Pork fillet with crackers and peanut sauce. Svinjski file sa krekerima i kikiriki sosom. Stew of beef with mashed potatoes and apple. Gulaš sa pire, krompirom i jabukom. Steak with a sauce. Stek sa sosom. Fish stew, riblji paprikaš. Baked chicken with vegetable. Pečena piletina sa povrćem. Baked salmon, prženi losos. Salads. Fresh garden salads. Lettuce, tomatoes, cucumbers, red onion, peppers, cabbage. Salata, paradajz, krastavac, paprike, kupus. Spinach, walnut, salad, salata od spanaća i oraha. Spinach, bacon, walnut, red onions, hard-boiled eggs and feta cheese salad. Spanać, slanina, crveni luk, tvrdo kuvana jaja i feta sir. Desserts. Key lime pie. Pita sa limetom. Limeta je slična limunu. Molten lava cake, molten lava kolač. Butter toffel, sticky cake. Karamel torta sa puterom. Warm brown sugar cake, topla torta sa smeđim šećerom. Chocolate cake, čokoladna torta. Chocolate cheesecake, čokoladna torta sa sirom. Ice cream, sladoled. Drinks, piće. Punch, punč. Cherry brandy, trešnjevača. Beer, pivo. Pear punch, punč sa ukusom kruške. Wine, black and white, belo i crveno vino. Orange juice, sok od naranđe. Lemonade, limunada. Mineral water, mineralna voda. Champagne, šampanjac.